Семен Гаврильевич оҥхой түөрт кылаастаах оскуолатын бүтэрээт, кыра сааһыттан ыарахан үлэҕэ эриллэн улааппыта. Холкуоска үлэлии сырыттаҕына сатабылын таба көрөн сүүрбэччэлээх уолу суоппар кууруһугар үөрэттэрэ ыытаннар, улуус өрүс уҥуоргу нэһилиэктэригэр аан бастакы анал идэлээх суоппар аатын сүгэн кэлбитэ. Оччотооҕу механизатор диэн улахан күндү буолар этэ. Били үөрэх уоҕар ол хахха хаҥа техника кэлэн хайдан эрэ кэмэ буолла. Маҥнайгы массыынам диспэт диэн фанера хабыыналаах массыына баар этэ. Үс тонна, үс аҥаар тонналаах сонтугайын оһойдон. Онтон кэргэнэ Мария Ивановна Хоро нэһилиэгэр аан бастакы үөрэхтээх уһуйаан иитээччитэ. Сэрии тулайаҕа кыыс эмиэ ол ыар кэмнэргэ аас-туор олоҕо билбит буолан, икки өттүттэн тутатына өйдөһөн, фермэҕэ үлэлии сылдьан, 1959 сыллаахха олохторун суолун холбообуттара. Сэттэ оҕоҕо күн сирин көрдөрөн, аҕа, ийэ, онтон эһээ, эбээ буолар дьолу билбиттэрэ. Мэниктии онно-манна биһиллиэхтэрэ диэн уолаттарбын ыксары тутар этим. Киэһэҥин олох бириэмэ уон чааска дылы хөрүтүннэрэбин уонна кэлэллэр. Онно суох буолахта көрдүү барабын. Уолаттар аата уолаттар. Эһиги 1959 сыллаахха сэтинньи 12 күнүгэр Саха СССР Үөһээ Бүлүү оройуонун Хоро нэһилиэгин сэбиэтигэр эдэркээн уоллаах кыыс сиэттиһэн киирэҥҥит, кэргэннии буолар докумуоҥҥа илии баттаабыккыт, ону туоһулуур күндү докумуону илиигитигэр тутан үөрэн-көтөн тахсыбыккыт. Бу күннэргэ Семеновтар сүрэхтэрин холбоон алаһа дьиэ тэриммиттэрэ 60 сылын бэлиэтиир үөрүүлээх күннэрэ үүннэ. 60 сыл анараа өттүгэр бэйэ-бэйэлэригэр эппит мэктиэ тылларын кэспэккэ кэлбит ытык ыал 63 нүөмэрдээх суругунан аан бастакы бриллиантовай ыал үрдүк аатын ылан улуус кыһыл кинигэтигэр киирдилэр. Василена Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.